Please ba ba. Tam painai. Ang video hamnai. Abo ang o straightener bai norokno ani bwkhnai straight khai phunuknai. Ang. Ong, ong, ong. Ong. You can go to bed without a cup of tea. But maybe that's the reason. So Lamsogo jotono ani YouTube channel o, hinkhe haino hai ani vlog o norokno phunukna bagwi chaitongnai tinini tamo tamo khaina nai ang thana naio tini Shillong o kaisa shooting ni bagwi hinkhe packing rok to paikha iko tamo tamo nanai ang to je manwi pokra sailap kwrwi. ये क्या expression है? Hinkhe ani hair styling ni bagwi ang hair straightener haino hai naharkha Agaro ni. Hinkhe o Agaro ni straightener busuk jora twi bwkhnai straight khai ang norokno khlai phunukgano. PTC heating, heating up to 220 degrees Celsius, long cord length, 360 degree swivel power cord, fast heating, hinkhe tei oro 2 years ni warranty bo tongo, hinkhe tei tamo manana tongba. Hinkhe tabuk ang o straightener bai norokno ani bwkhnai straight khai phunuknai, bwrwi rokni bagwi hinkhe to straightener mar kheno samungo nango, tamni khe hair styling khaina bagwi to straightener bade wngya. So obo bai curl bo khaimano, straight bo khaimano, norokno tabuk ang khai phunuknai. Omo wngkha on off button. Ekdom smooth wngwi tongo. Mane pathanya da. Wow. Smooth wngjak. Ang sobse chajakmani o product no abo wngkha o bono bwkhnai ekdom smooth khe straight khaio, amo ang belai chajago. Hwnkhe norok bo jodi o product nana muchung kha hwnkhe ang description o o product ni link ri rwnai, norok o link o habwi thangwi o product no order khai mannai. Hello guys, welcome back. Hotel tak thang to Dharmanagar o. Ha? Dharmanagar o? I think sana sa asol. Obo bo, tabuk obo sujaknani thang tongo. Police. Police sujaknani thang tongo. Iko bag thaini thaini koto koto, otos thaitang. Hwnkhe? Obo khe tamsa? Momo, fried momo from Cozy Spoon. Norok jori sana muchungkhe Uttar Biro thangwi chai di. Ba, advertisement pura. Ba, ta style kar je sini bwkhnai o. Bwkhnai to sari, bwkhnai hayo ne dikhe na style di thang to. Music video kwtal shooting ni bagwi chwng Shillong o thangwi tongo. Hinkhe norokni bagwi kaisa koktwma kaham. Chini music video kwtal haino hai phaiphinai, norok naising tongdi. Ani channel o no phainai. Khe chwng Guwahati sogwi kha, Guwahati ni simi khe chwng Shillong thang sinai ta. Phai sobai kha Guwahati o. Hinkhe tabuk chwng Shillong thangwi ready tongkha. Tangwi hinkhe ready wngya kho. Chwng gari kisa pick up khai. Chwng direct Shillong lai sinai. Ompore hinkhe tini rest khainai. Tei khana hinkhe chini shoot cheng sinai. So, now nai tongdi. Ang no nai tongnai. Ano, ang nai tongnai jotono. Bye. Brush khaijaya ano. Ei, ang brush khai, brush khai, malai ni ang bai. Brush khawi. Brush khaijaya ano nai tongdi. Brush khai. Mwkhang bo sujakya. Oi, ompore khe, oi, ompore khe, malai. Tak chwng Shillong thang tongo. Okay, tamo khainai. Ano camera tisa di, ang khaina muchungo, famous wngna muchungo ang bo. Ani camera, ani camera, ani mobile no nukjak khe borok famous wngma thango automatic. Oh, sama na. Na, chalo phir. Hanji. Botak bukung khai tongo. Bini bukung o kono bahai mwnam habya twi. Norok bo bukung rok bahai mwnam mankha hinkhe bo hai khe technique khe bukung khai mano ikonani. Yang phunukdi thik khe phunukdi. Pickles namani thoksuka. Bono chwng order rijak tabuk. Chwng koi kg order rwnai chwng bono. Ong, ong, ong. Ong, ong, ong. Iko jadu. Bon khe phulijak, ani khe phulijakya. Ei, ni bo phulijakya. So guys, chwng tabuk breakfast khainai. Hey, naya gari. Chwng paina laikha, bwswk dam, Himen? 50 taka. Oh my God. Mose 50 taka. Para khe sa sin sai si mangnang. Chwng tamo thanglainai, sakadi. Please, bai. Tam painai. Ang Zudio hamnai. Zudio tam painai. Zudio ang paijak nai. Ang tini first time habo oro. Amo tam hin? Worst leg de hin? Bai tumi, bai tumi. He? O bai tumi, nwng naithok tongkha tini onek. Uff. Tumi. Sao tumi. Rumi ya, tumi se. Ang Rumi si bwle sa. Bui comment le. Tami sa, tami sa. Nwng nukha. Abo mistakenly sinjakha na ta. Nwng muitu rok khaide man muitu rok. Muitu? Pa nobar kasang kasang sipka. Sari ngan aram na. Cool. So guys, nang sami ako na? Ha? Yang di hingga ke? Nang sudah thangga ke police ba soi ko. Hai se na? Wah. Chalo, aaj hum paidal ghum rahe hain. Gari tangpha chwng tini himwi nai, bohok bo hojom khainai, tai go bo guri nai, tai thok bo banchi rwnai, rang bo banchi rwnai. Ni mosdeng chawi kisa. Musu tongkha. Tak se musu. He, yogi tongkha. Bohok yok tong. Bohok ya. Oh. Eh, himen no sana, ai himen tam khna, khna di tam sa. Ko pikal. Pikal chawi. Yogi tongkha. Bo. O video o, ai, nukha. Yagrang le. Shillong hai chalta hai aisa. Acha, ha. O video o. Jodi 19 likes hai, 19,000 like hai. 19,000 hai da? पागल है क्या? O video 9,000 likes hai. ये भी बहुत मुश्किल है। ये भी नहीं आएगा। नहीं। O video jodi exactly 3.6K likes wngkha hwnkhe. Ha. Tam khainai do. Ang bwkhnai silkina. Kubui de. Ai, norok like rwbai de, bo bwkhnai sili phunukna po. Jodi 3000 682. 682. Yeah. Like. Na kom na besi. O, aswk no phai nangnai. Aswk le ya da, kom ba besi, besi ba nongwi ba no to le he da. Hwnkhe bo bwkhnai silna bo. Asi phai rwkha mun ta, phai rwkha khe no bwkhnai ma silan bwla sa. Da ko nai le nai. 3682. Okay, okay. हम पहुंच गए PB में। Only 5 minutes bai se oro sobai tongkha. Mane पैसा भी वसूल, उधर चलो, पैसा वसूल, टाइम भी वसूल। हाँ, हाँ, चलो। इवेंट कहाँ गया? चलिए, यहीं है, चलिए। Tam paikha? Mulberry. Mulberry. Mukhri yongphak. Mukhri yongphak. Chwng nogo thang chalaina. Bwswk? 50 taka. He? 50? Tinta? Khangarti pati, pati sab sab singo. Sabo. Sab sab singo. Tipras. Dal bi dal su mano mano. Dal bi dal. Juta pailai borok. 10, 11. Oh, 1100. Himen juta paio. Last bolega. Hai no, hai goli bising dai ti phaio, abo sarna bagwi se. Muntam hin, isko kya bolte hain? Sel roti. Omo da mui da? Mui bai ma sao. Mui bai cha tamo. Oh, heno. Sali. Mui bai cha thogo. Moto sibla sa moto. Omo hai najara norok ulta khe nukha na, mane bwrwi khe shopping khaijak, chwla khe naisingjak hinwi. Tinini dino hinkhe ang se naisingjak borokni bagwi, borok khe shopping se khaibai langliya, khaibai langliya, aswk khe berai laisukha borok. Obo khe himen kai, himen kai omo paikha. Yang tai masa khe omo paikha. Ma, ma, ma. Scam kha ta kisa. Scam? Tani scam tongnai se. दोनों का शॉपिंग खत्म ही नहीं होता। Jilik jilik de. Light, light, light mwkhang no nukjak ro. Nini mwkhang nai nai le. Nukjak bo bosai nukjak tongo ro. Baina dingke, shooting o aina kwrwi khe oro nai nai. Paina sringkha. Paina sring bono naside. Ema jilik jilik twi. Kuni same same hamjak lai no. Ai babu jilik hamjak no jilik. Bwrwi rok, bwrwi rok ni abo bwrwi rok ni. Bwrwi rok ni no. Chwla rok section phano bwrwi rok ni no bo kwpal. Pork da? ये wings कितना है? Ooh, the chili. So guys, ang to baru thokjani onek. Ge, every time phai khe oro masa odo si. Oro, oro sebi rwdi ta. Tei thogo ai khe se. Ai khe sebi rwdi lebu bahai motom khe. Style je. Police bwsa hai khe masa o. Chwng Wars Lake gana twi thangmani se oro kaisa program choli tongo. Hinkhe chwng abono naina muchungwi Wars Lake ni park bisingo ta, hinkhe chwng abo naina hinwi uansuk laikha ta. You can go to bed without a cup of tea, but maybe that's the reason so you sleep. All the other memories, all the secrets that I keep, makes no sense to me. Thank you, thank you so much. Thank you. Wow. They were kidding when they said he was a singer. How'd you guys like that? She had a very good voice, right? You guys, you enjoyed it. Can you sing like that? No, you should sing like that. Why? Why am I Oro haino random borok rokno ring ringwi rwchap laio, oro amo hai khe tongthok lai tongmani nukha khe chwngbo uansukha chwngbo rwchap nai de hinwi hinkhe ang rwchabwi naikha ta haino. Hinkhe abo bade oro eko fashion show twi hinwi bono fashion show twi hinani kok ya, obo khe Miss Meghalaya hinkhe. Rwbo rwchap paikha, momo sa paikha. Hinkhe chini tinini vlog oro no paikha, khwna malai phinai. Hinkhe bye bye, joto bai malai phinai.